Yung gabi kaninyo tanan mga guys. Nami karon diri sa Camp Holiday. Samal Beach Resort Camp Holiday. Na fireworks ra ron. Mahulog ka na. Good evening everyone. Ay kaon na kami. Gutom na ako kasi. Kain na tayo. Guys. Bawal na mag-video deh. Bawal mag-video deh. Anak po dahil sila tent time yun. Pwede ka rin mag-tent dito. Good evening guys. Nami diri karon sa Camp Holiday. Banan ako ang akong pamilya. Asawa ko anak. Ang asawa nga gwapa. Nakwa ditong redors tulok abok nak. Usab namin no. Amo to tong bilyaran sa una dre. Ha? Wala na. Ano pa sila putobot tayo? Boy. Hi, bye. Bailando me robó la atención desde el momento en que la vi. Una nena latina muy fina de esa me gustando a mí. Es puro veneno cuando lo mueve y es como un trueno. Va ganándome con su bella danza. Si juega yo le diría así, pero mucho cuidado, porque salimos de aquí zafados. Nadie la pica se ve cansado. Tiene aquí acelerado. Morena conmigo, te espera de la guarda, de la guarda.
estrés, que el mundo bailando no puede bailar, pues. Haz que bien, tú crees, bailemos duro, al derecho, despacito, lento, suave, camino duro, bailemos duro, tú en lo oscuro, piso lento, lento, activo seguro, bailemos duro, tú y yo en lo oscuro, cintura sola, la media vuelta, lanza tu duro, venganse ahora, el otro empieza, mueve la cabeza, lanza tu duro, lanza mi mano pura, baila bella violado, en mágica parado, merece tu duro, lanza mi mano pura, baila bella violado, en mágica parado, hoy, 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 hoy. Supoy. Mana? Kung na problema, asa na magkakita, tatahon na lang akong amigo nagtinga, sila siya makimutang, sakit iyang dughan, kay dugay na nung sawa na kalapang-ampang, kapapam-pam-pam, kapapapam-pam, Nangyari ang isiyamot sa dalungan, napapam-pam-pam, rapapapam-pam. Kami ang natural gikas kinaiyahan. Yeah, yeah, yeah. Singin natin noon ang pinudanan sa panakapunto. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa too. Apat nilang gamay, ipadayon na ang tulo. Arapapam. Sumaya, sapaya, sarap sa pakiramdam, rapapapam-pam, lamig kay natural gikas kinaiyahan. Sa atong amahan, ipatubo ang talok. Sa ato ang tanan. Pero inyong gibabagan, inyong gibawa